Hello, rimchaksoa ripengrang, chaksatai angni video-na. Degiming da·alni bako anga bilsi bon·achibara namen gisiko da·alo, namen chanchi bebal atini pala. Da·ode December ja ong·na bilsi bon·a bang·jajokmo. Da·o November ong·engaha mo, November ong·ani gisepo chanchi palataha anga ia 2023-rang anga Isolarangna mai mairangko daka indatgenchim ong·ode namen patianirangko nikna gita man·aha. Manide patianirang manide aiao Isolni patiani, Isolarangna dakakode agansokna man·jaha. Deba 2023-ni songrebanirang somoio anga chanchianirangchi, gisikni chanchianirangchi, ku·agananirangchi, ba dingtang dingtang kamrangchi anga Isolni nikani namen namjabegiparang kamrangko ka·achim. Deba kam ka·a manide gisikni biding chanchi bebalanirangchi ba Isolade namen mitchianirang ong·amo. Dake ong·genchim ong·oba anga chanchi palatenia indakoba Isolarangna dakpile dal·arangko dakaha ineming anga Isolko mairongpile mitelsokjamo. Degiming anga bi·saonin, jensalo anga bi·saonin ia bosturangko man·na sika. Jen bosturangko manide anga skanggipara wak jilna sika, do·bok jilna sika, matchu jilna sika, do·o jilna sika, dakgiparangko dakachimo. Uni gimin iako chanchatode anga dakpile gisiko namen kangal ong·genchim ong·oba dake, suru buru donggenchim ong·oba gisiko dakpile ka·srokani nabajokmo. Ia bosturangko, ia janggi gnangbarangko rakkina sikani ango gnang. Degimina anga maming donggijaniko gipiniko jila angademo. Ia matchuba mondoliniko jilengamo. Ra·na tangka dongjangade. Uni gimin ia matchu manggni donga. Ia mangsa, ia mangsa, ia mangsa dongamo. Ia mangsa donga. Mondoliniko jilenga iaba. Degiming ia do·bokba dongtenga iaba awangnisa, awangniko jila. Da·ode an·tangni tangkachin ra·na gita man·genok. Da·ode an·tangni tangkachin ra·na gita man·genok aro an·tangni tangkachin ra·ba ra·naba man·pilaha. Degimina do·okoba gipiniko jilasangade, mondoliniko jilasoba. Da·ode bima manggni chi·engjok. Aroba da·ode palna namen bang·ahachim. Palna namen aditan dongahachim. Uko aganatode a·selrangchi, a·sel aro bostarangchi gima rikrik ong·na a·bachengaha. Da·ode 34 ba, 34-rangona kingking sokdojoba sokdoaigenok dake nikachimo. Obostarangchi gima ong·na sokaha mingade bebe ra·chongmotamo. Uni obostarangchi gima ong·na nangaha, mainoba uni gimin ukon aganengade. Isolna je jeko Isolna ka·sroke jerangkoba on·jagenchim ong·ode nang·ni mal matarang gima ruruaniko man·aigenmo. Indakgipa obostao anga changsa ong·akjok. Degimina jeba anga an·tangde jensalo on·achim jeba gisiko melegrikgijanirang on·tisa dongani a·selchi dake obosta ong·ani nikna gita man·a. Uni gimin ade agangen je bostukoba on·bo, tangka on·china, gam on·china, dilani ba·anirang ong·china, dake bari ketirangniba ong·china, Isolna on·gipade, mamung saloba Isolna on·ode ka·sroke on·srangbo, ka·srokjagenchimode on·srangnabe, mo. Nang·nan batesa gimani ong·aigen. On·oba gimaigen, on·jaoba gimaigen, ua Isolni malde mo. Uni gimin je jeko dakgenchimoba Isolni gamkode Isolna on·chongmotbo. Degiming wakkoba jilna sikangade, wakkoba jilangade, wakkoba jila, degimina wakko jilgenchimoba manggni jilachim. Gipiniko, angni mama mangsa mangsa on·atamo, saksa angni mama mangsa on·ata, saksa angni mama mangsa on·ata, gimik manggni donga. Degimina jensalo anga rubber rateming, ade waniko rubber ratemingna mangsa ra·taijokmo. Mangsa ra·taijok, da·ode an·tangni extra jawani gipin gija an·tangni mangsa dongjokmo. Da·ode angni je je miksonganirangko Isolara angni miksonganirangko gimikkon sokatenga. Apsalkon sokatako nikemingna aiao inmanpil·jokmo. Isolni patianiko man·ade ka·sinsin sengna nangchongmotani ka·sara ripengrang. Degiming anga chanchia, de ia 2023-on angni miksonggipa bostu jilanikon anga ra·e namtaenga, ra·e namanide do·bokkon ra·e tanamkuengademo. Maina iara, anga chanchia, anggita nang·gita service donggijagiparangna bilongen dakchakani ong·chongmotaramo. Anggita nang·gita service dongjaode, anggita nang·gita mamungba kamai dongjaode, ia bari ketirang, bari bagan ketirangko nanggija, nangkuja miting somoirango, na bang·atgenchimode, uko jilatgenchimode, uko pale sim·emingna cha·na gita man·genmo. Indakgiparangchi an·ching janggi tangna gita man·a. Uko nikjok anga an·tangde. tangdik tangsio maiba a·sel nanggitik somairangoba palna man·gen, simna man·gen mo. Uarangni gimin namen jilna sika, namen joton ka·a. Uni gimin da·o aganode bang·kugen. Deba kan·dikesan aganna sikenga mo. Uni gimin mitam mitam manderang iako chone nika, dingna sikanirang bitaba ong·a aro an·tangni jilanirangko mesoke roaniba inan chanchinaba gnang. Indiba anggita dake on·gipa gadangni manderangde dakaibo mo, mamungnaba kratcha·nabe aro dakbo na·songba. Uni gimin dakgenchimode iarangara skul bi·sa poraiatna nama mo, skul bi·sa poraiatna namgen aro jantina monthly fees gamnarang choligen. Dake daknarang aramse man·a mo. Uni gimin an·ching indakgipa bosturangko rakkigenchimode monthly fee gamnarang man·a, jadokrang palna man·ani gimin. Jadokrang palna man·aia do·bokode mo. Dakemina bang·kale mang 10 mang 15-rang rakkiatgenchimode aramse bi·sa skul fees gamna mangmangde sko sajawa mo. Uarangna miksonge an·tangde pangnan jilna sikani gisik naba mo. Uni gimin mikkangchiba niangbo na·song, anga angni janggi tangkuenga ong·ode, Isolni angna donsoenga ong·ode, anga ina bate bang·batarangko mesokatna man·gen. Uni gimin ka·donga anga, man·ba man·gen mo, dakpile Isol angna dakengani gimin anga chanchia man·ba man·chongmotagen, aro je angni dakengara gimikkon Isolara angna on·ajokna mo. Uni gimin anga mai maikode Isol angni bi·anina ku·chisokatja. Nokdango primary wires daknaba baditan joton ka·a, man·akoba mo. Bilsi 10 mancha mancha joton ka·a, bilsi 10-na bate bong·engen, bilsi 10-na kingking joton ka·ani ja·mano 2019-rango ba 2019-ba bateba somoio anga a·bachengna man·aha mo. Indakpile joton ka·na nanga. Uni gimin namen joton ka·na nanga. Je je kamko ka·genchimoba, poraigiparangba ong·chong, jekoba dakna ong·chong mo. Uni gimin mitela mo Isolko, aiao minpile da·alde Isolko mitelenga an·tangde mo. Uni gimin na·song sakantiko mitelna sikeni bebera·a, uni gimin an·tangde mitela. Indakgipa an·tangni miksonganirangko, a·gilsakna Isolni angna dakanirangko, Isolni manderangna parakjaode basako parakgen mo. Isolni aiao minpile angni patianirangko nikeming, aiao minpile kusi ong·a ripengrang. Uni gimin mitela, bye bye. Uni gimin na·songnara Isolara badita dakaha ia 2023-o na·songba nipilatna nibo, indiba angnade aiao minpile Isolde angna dakaha. Mitelsokjaha. Dongkuengabarangba agansokna man·jawa Isolni angna dakakode mo.